Ayun, ganun yung mga dilaw ay dilaw. Baliwat kasi yung gawa mo yung kanan, ang sabi mo, aral ka. Parang mas pwersa sa iyo yung pangawa mo. I told him to, you need to hold the knife on the right hand and then the fork and then the left. Para que aprenda, tienes que aprender él. Venga, aplauso a kuya. Aplauso a kuya. Yan. Kuya, no? Ano to, Roy? No, ito na. No tiene miedo, pero mucha gente que está muerto. Qué tontería esto. Así que, Francesca, no hagas así. Pinadali na kasi luto ito. Ito yung manipis lang. Ito napakalamang luto niya. Why don't you put the pijama? Yes? Meron kami na. Mira, celular. Kami na pati. Ha? Ito pasa. Mira, kung makita mo ay. Kuya. Kumusta kamu, kuya, habla español? Tú también, pero tienes que aprender a hablar inglés. Sabi ko, kuya, pero wala pa rin yan. La incidencia acumulada ha sido superior en el País Vasco. Hoy se han detectado 409 casos positivos. Álava es la provincia que peores datos registra. El gobierno vasco respalda el cierre de municipios y los datos siguen empeorando. En Canarias, la pandemia deja datos preocupantes, especialmente en Gran Canaria, Tenerife y Fuerteventura. En esas tres islas se acaban de endurecer las restricciones. Esto significa que estará a partir de las 6 de la reunión será un máximo de cuatro personas. Para moverse entre islas, deberán realizarse vuelos de intercambio del coronavirus. Finalmente, las dos finales de la Copa del Rey se disputarán sin público. Así lo ha anunciado hoy la Federación de Fútbol después de que la ministra de Sanidad dijese que lo consideraba inoportuno en este momento. La Organización Mundial de la Salud ha confirmado que desde hace 3 semanas las infecciones están subiendo en América. También la Federación de Fútbol de España ha convocado un duelo a los que puede haber incertidumbres en el futuro de los jóvenes españoles. España consigue bajar mucho los casos, hay que reconocerlo, pero Ya lo acabé. Ya, pero ya acabado. Es que me encanta muchísimo. La situación, de hecho, es crítica y este nuevo confinamiento que se aplicará en la región de París, en el norte, afectará a unos 20 millones de habitantes, aunque el primer ministro ha dicho que será diferente de los anteriores y más flexible. La tercera vía que supone que los colegios se irán a porque van a tener que utilizar esto para las salidas al aire libre sin límite de tiempo ni radio de 10 kilómetros, porque hay menos Ahora no, deja que me haga acabar nosotras. Lleva esta comida. Ayuda a que lleva esta en cocina. Luego esta para esta. Si te digo, pero luego, cuando no hay nadie aquí, va a poner ahí. Ya. Mira. Luego, claro. What do you think? What do you think? Llama a un médico de México, por favor. Ve, arroz. Baja la tele. Baja el volumen de la tele. Mami, kasi ya acabado. Vale, ya acabado. Abierto. Oh, la bola. No, mira, la bola está dentro ahí. Aquí está la pelota. La sacamos y, oh, está limpiada. Limpiada, está muy limpiada. A ver, ¿otra? Una bota. Una cosa, ¿vale? Ahora mándalo. Un momento, peligro, ¿vale? Peligro, peligro, ¿vale? Es un poquito, si te pones máscara, la cosa baja, esta cosa baja, ¿vale? Baja. Y guante para cuidar. Es peligro, ¿vale? Es algo que no puede ser, es un poquito peligro, puede hacer algo, pues, algo, pasando algo, ¿vale? Bueno, el elemento más peligro, ¿vale? El elemento más peligro, ¿vale? El elemento más peligro es... Mami, el elemento más peligro es... Mami, mira. Esta es la cosa más peligro que puede haber. Es peligro, porque poner la bola. Solo la bola, no tanta cosa, ¿vale? No, no, solo aquí está la bola, ¿vale? La bola. Toda la bola es aquí, ¿vale? Pero un peluche mete aquí, algo pasa, ¿vale? O rompe, ¿vale? Luego rompe esta cosa. Luego, ¿qué pasa? Algo, un juguete. Juguete. Está roto, ¿vale? No, no, está roto, ¿vale? ¿Vale? Mira, ¿vale? Metemos la bola, ¿vale? Mami, metemos la bola. Mami, mira, estoy poniendo la bola. Y ¡guau! Vale. Es peligro. Es un poquito peligro. Necesito poner todas las pociones, ¿vale? Todas las pociones, ¿vale? Todas las pociones. Wow, ¿qué vale? La pelota. Necesitamos pociones. Ah, es cierto. Mami, una cosa. Mami, mami, ya poní todas las pociones, ¿vale? Ya poní todas las pociones, ¿vale? Todas las pociones, ¿vale? Mami, poní todas las pociones, ¿vale? Ahora la poción más peligro. Eso. La poción más peligro es todo, ¿vale? Esa poción es un poco peligro. Pero puede estar bien. Bueno, bueno, bueno. Sí. Eso es muy, puede matar a alguien, ¿vale? Puede matar. Puede matar a esta persona. Es muy peligroso. No puede, no, y no lleva guante, máscara, baja, guante y máscara, no tiene peligro, ¿vale? Tiene peligro, máscara, yo tengo peligro. Una gota, es una gota, ¿vale? Es tres gotas, ¿vale? Tres. Un momento. Vale, está. Estoy haciendo mis dientes así, ¿vale? Mira. Pwede huwag mo isabay yung oras dun sa aking premiere na Sabado. Naka-premiere din ako ng Sabado. Gawin mo yung oras. Gawin mo ano, gawin mo ano, ako na rin dito. Ahora quiero esperar, ¿vale? Solo quiero esperar, ¿vale? Quiero esperar. Ah, quiero poner el tiempo, ¿vale? El pollito, ¿vale? El pollito, ¿vale? Okay, pag kami, pag wala na din. Vale, ya está. El pollito, 100, ¿vale? Quiero esperar, ¿vale? Para, mira, mira, mira. Gawin mo ano, 11:30 ng gabi sa Pilipinas. Ya, mira. So, 4:30 dito. Ya acaba, no, tama ba yun? Uy, may oras na ng premiere. Ha? Bueno, mami, pero antes por la máquina hacemos esto, mira. He hecho esto. Pinté, ¿vale? Pinté, pero falta algo. Es que tú has hecho, no tiene color, es blanco. Eso, pero es mentira, ¿vale? Quiero poner aquí, ¿vale? Ito, pamit mo nga yung FS. Nakakarinig ba tayo? Doon sa ano kayo ni Tapos? Quiero poner aquí, ¿vale? Au.